Greenland is back. Hej meeqqat. Ajunngilasi? Torrak. Neriuppunga ajunngitsusi. Uanga aamma ajunngilaq. Naja. Qaammat alla aallartippoq ilaa. Qanormaa taasarpaat? Ilumoorputit Nuka. Qaammat nutaaq aallartippoq tassa oktobari. Oktobari. Oktobari aallartiinnaqaaq. Tassa qaammatit qulissaat. Ukiumut qaammatit 12-uupput. Massakkut qulissaat aallartippoq. Taava. Taanna naangaalerpat, 24-nngorpat, juullimut qaammatit marluinnanngussapput. Jaa! Qilanaarnaq juullernissaa. Aamma una tassa apisalissaaq ilaa. Jaa. Apummi pinnguartalissaagut taava. Torrak nuannissalluni aasiit. Qiianarlunilu. Tassami qaqqanuit massakkut apillattaalereerput. Neriussaagut juullimi aputeqarumaarluta ilaa Nuka. Qilanaarnaqaaq. Taava apeqqaalerpat immaqa aput qaasilaarluni taava imaattunik inuusaliorsinnaassaagut apummik. Nuannissaaq. Meerarpassuit nuannaartaqaat imaat apigaangat ilaa. Jaa, inuusaliorluni naa qiianartarnermi kisianni ilaannikkooriarluni. Taava kialaartumut iserluni nuannertorujorujorujussuuvoq. Qujanaqaarmi kialaartumut iserfissaqaratta. Naneruutit ikillugit. Aa, nuann. Naja, inneruna suminngaanneersoq? Nuka apeqqutit nalunangaarami inneq suminngaanneerpa. Kisianni tassa oqaluttuatoqateqarpugut inneq suminngaanneernersoq. Assigiinngitsorpassuarnik oqaluttuaqarpoq nunarsuarmi. Taava aamma oqaluttuat ilaat, indianerit oqaluttuaat inneq orpimmut tunniunneqarluni tassani toqqorneqartoq. Taavalu qaminnaversaarlugu pillugu inneq tiguaat. Taavalu inneqalerlutik kialaarsinnaanngorlutik. Aa, nuanni kialaarsinnaalluni, qiianakuilernermi massakkut kisianni. Naja, arlaannik isiginnaarta. Uanga aamma tegnefilmerusukkaluarpunga ullumikkut. Suna taanna takutsigu. Alfons, qangami Alfonseratta. Uanga taanna takorusukkaluarpara Naja. Qaa isiginnaarta Nuka. Taava massakkut takutissagaluarparput naat inuusannik isiginnaartitsisut. Qanoq ililluni inneq orpimmut tunniunneqarnersoq isiginnaassagaluarparput aamma ilumoorputit. Qaa, qangamita Alfonseratta. Isiginnaaginnariartigit Alfons Åberg aamma inuusannik isiginnaartitsisut. Haluu meeqqat, ullumikkut isiginnaagassiannguamik isiginnaartitsissaagut. Isiginnaartitsissutigissavarput innerup orpimmut toqqorneqarnera. Qanga qangarujussuarooq inuit inneqarsimanngillat. Taamanikkunngooq angutit pingasut qaqqami najugallit, innermik paarsisut, inneq erligeqalugu tuperminut toqqorsimaarpaat. Inuit innissaqannginnamik ukioraangat qiulertarsimaqaat, innissaqannginnamillu uunartutorsinnaanatik. Tamannalu paasigakku uumasoqatikka aggeqquakka, aperiniarakkimmi innermik tillinniartunga ikiorsinnaaneraannga. Uuma Uumasoqatikka! Uumasoqatikka! Uumasoqatikka, qaagitsi, ikioriartorsinga! Uumasoqatikka! Nanoq. Aa, qujanartoq. Illimmi angisoorsuugavit nukittoorsuugavillu ikiorluarumaarparma. Naa. Aa, aamma tuttunnguaq. Aamma illit ikiussavinga. Aa, taakku qujanartoq. Aa. Aa. Siisinnguaq. Siisinnguaq, aamma illit ikiorniarpinga. Taakku illimmi nunakkut sukkasoorujussuarmik pangalissinnaagavit ilaa. Qujanartoq. Naraseq. Aamma illit ikiutaaniarpit? Narasi, illit taama mikitigalutit ikiorsinnaanngilarma. Ajunngilarmi illit tatsip eqqaani utaqqiumaarputit ilaa, imaassinnaavormi atorfissaqarteriataaritsigit. Ilaa, okay. Nå, uumasoqatikka, qaagitsi uagut imaattoqaqqaliarta. Tappavunga aallaannaqisa, illit tupimukaqatigiumaarparma illimmi nukittoorsuugavit. Ilaa, tuttuu, tassa tupersuarmukaannassaagut, innermi aallissaagut. Siisi, aamma illit Siisinnguarmi ilumut oqilasuunnguaq. Qaniaatsi. Uumasullu tamakkerlutik qaqqamut ingerlaarput. Innerup tupiata tungaanut ingerlallutik. Aqqusinikkut ingerlaarnerminnik amaqqup uumasoqatini aqqusernup sinaanut utaqqeqqusarpai. Uternissaminummi piareersaqqullugit. Taavalu tupermut apuukkamik imannak pisoqarpoq. Naa, qiuliivippunga. Perliliivippunga. Tamaaniuna susoqartoq? Kinaana? Uangaana amaru ima perliliivikkama qiuliivillungalu tupermut iserusukkaluartunga. Isersinnaavunga? Naamik, isertissinnaanngilluinnaqqissaarparput. Ajorpoq. Ajunngilaq, isertinniartigu nallinnaqaaq. Aa, ajunngilarmi. Qujanaq. Iserniarit. Qujanarujussuaq. Qaami, ajunngilarmi, iserniarit. Iseriarit. Nerersuataarniarit. Qujanaq. Uagut peqarnermik. Aammammaq. Qujanarsuaq. Qujanarujussuaq aamma isertikkassinga qamaniillunga assut qiulerlungalu perlilerama. Aa, tassa ajunngilluinnarpoq. Imaat tassami uagut inniuteqaratta ilaa. Takuara kusaannaq. Imaallaammi uagut kialaartarpugut. Taanna qaana uernalersunga. Kialaaleriarmat. Aa, kissaleriarama qaalerlungalu. Uangattaaq uernalerpunga. Uanga sinilaarpunga. Oo, nereriarama perusueqaanga. Sinilerpoq. Imaallaat sininnerani innermik tilleriarsinnarlunga qimaassaanga. Naak. Tillippoq. Immaqa tillippoq. Peqanngilaq. Ornipallakkallarlara. Imaallaammi innermik tigusivunga. Naa, aamma iterpaluttorsuanngorpoq, uanga qimaasariaqarpunga. Tuttu, tuavi, innerup inuusup tiguleqaanga, akiinnillu tigoriarsinnarlugu qimaaniaruk pangalillutit. Akiinni tigujuk, anguliivippaanga. Uanga imminut nuannarinngilara, akiinni tigujuk. Angulerpaanga. Aap, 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 qaliarmi. Haja, tassa inneq tammarparput, susinnaajunnaarparput, allatut ajornaqaaq angerlaannartariaqarpugut. Tassami allatummi ajornaqaaq angerlaannarniarta. Uangattaaq tassa qasuvunga, angerlaannarniarta ajunngilaq, tassa inneq allatut ajornartumik nassaarisinnaanngilarput. Takuuk meeqqat, taamaasillunilugooq amaqqup inneq innerup inuaninngaanniit tillillugu inunnut tunniuppaa. Kingornalugooq inuit qiuleqqinngillat. Alfons uumasorujullu. Alfons Åberg sininnaveerpoq. Ullormi pisimasoq eqqarsaatigaa nukappiaqqamik imminik nukarliusumik annersitsisimavoq. Illorsuit eqqaanni meerarpassuullutik Alfonsip arsartaavanik arsaapput. Alfonsip arsaq tupinnaannartumik ungasissumut aqippaa. Arsaq sumulluunniit tunnersoq takuneqarsinnaanngilaq. Nukappiarannguup arsamik aallertartup nassaarinngitsoorpaa. Tamarmiullutik ujaasilerput. Naammita? Alfonsip nukappiarannguaq arsamik aallertartoq oqarfigaa. Arsaqaaguk, toqqorakkuna. Naagga toqqunngilara, nukappiaraq annilaangarpalulluni akivoq. Arsartaara tillippat. Naagga tillinngilara. Uffami Alfonsi soraarpoq. Nukappiaraq qinngamigut aappoq, qialluni angerlamut arpappoq. Alfonsi sinissinnaanngilaq. Ullumikkut ulloq nuanninngilaq, eqqarsarpoq. Arsataani tammarpaa imminullu nukarlermik annersitsilluni. Aha, sunaana? Pisorpaluttoqarpoq. Uumasorujuk siniffiup ataaniippaluppoq. Alakkarnissaa ersigaa siniffiup ataani uumasorujoqarnissaa Alfonsip ilimagilluinnarpaa. Taava isumassarseriataarpoq. Biilini sungaartoq nukappiarannguamut aqagu tunniunniarpaa. Nukappiarannguaq ajunngisaarfiginiarpaa. Taava Alfonsi sinilerpoq. Alfons aqaguani aniaarpoq. Biili sungaartoq nassarpaa. Issakatsiartarfik alakkaqqaarpaa. Nukappiararlu tassaniinngilaq. Sioqqanik pinnguartarfimmiinngilaq. Aamma orpimmi qallortarfimmiinngilaq. Eqqumiik. Sooruna pisarnermisut aniinngitsoq? Ajunngilarmi. Nukappiarannguaq ajunngisaarfiginngitsoorpara. Alfonsi innarami aamma sininneq ajulerpoq. Sooruna nukappiarannguaq aniinngitsoq? Immaqa napparsimavoq imaluunniit Alfonsip annersimmani ajoqusersimavoq. Qinngamigummi aappoq. Aattupilussuugunarpoq. Uumasorujugaasiit pisorpalulerpoq. Aammik eqqarsaateqariarami Alfonsi ersilerpoq. Immaqa uffa nukappiarannguaq ajoqusersimasoq. Immaqa toquvoq. Alfons unnuk taanna sinippianngilaq. Aqaguani ataasinngornermi Alfons arsaqataarusunngilaq. Alfonsi ullukkut pinnguaqataassaarpoq. Unnukkummi uumasorujuk eqqarsaatigalugu sininneq ajulersarami. Nuanninngitsumik ersinartunillu eqqarsaateqartarpoq. Imminik nukarlermik annersitsinini arsamillu tammaanera eqqarsaatigisarpai. Arsaq tammarpoq. Namminerlu aqillugu uffa. Nukappiarannguaq pisuussuteqanngilaq. Nukappiarannguaq maanna tammarpoq. Sapaatip akunnera peqanngilaq. Tallimanngorninngormat meeqqat tamarmik arsaapput. Alfonsi kisimi peqataanngilaq. Taarsinissaa tikillugu meeqqat arsaapput. Angerlarfissanngulerpoq. Aha. Nukappiarannguaq aajinnga nikorfavoq. Uumallunilu. Alfonsi nuannaartupilussuanngorpoq. Nukappiarannguarli Alfonsimit annersarneqarniarsoraluni qimaavoq. Han løber væk. Han tror, Alfons vil slå igen. Unnukkut uumasoriuk kingusinnerulaartukkut takkuppoq. Alfonsi sinililiivilluni nipimi eqqumiitsumik tusaasaqarpoq. Nå. Aa, det er bare far. Ataataasiuna iggavimmi pisorpalutsitsisoq. Arfininngornermi Alfonsip ataatani pisiniarfiliuppaa. Nukappiarannguaq mamartualunnik pisiniarluni pisiniarfimmi utaqqisoq takuaa. Hallo? Alfonsi oqarpoq. Nukappiarannguarli annilaangasupilussuanngorpoq. Arsatillinngilara, tammartoruna, utoqqatserpunga, sallunngilanga, ilumut. Utoqqatserpunga arsaq nassaarinnginnakku. Karamelitorniarit. Tamaasa piniakkit. Arsaq taanna puiguinnassavat, Alfonsi oqarpoq. Aamma karamelinik pissanngilanga. Arsaruna tammartoq. Uangamiuna aqipiloorakku tammartoq. Nukappiarannguaq ingerlaannaq ajunnginnerulerpoq, ersiunnaarlunilu. Aneeqqitalersinnaanngorpoq. Nuann. Assa arsaq aqikkakku. Aqqusinermi najukkatsinni torrallersaalluni sakkortunersaallunilu ungasinnersaavoq. Ilumut, Alfons oqarpoq. Aamma taanna aaqqippoq. Aamma uumasoriuk tammarpoq. Aammami tamakku piviusuunngillat. Ja, nuann. Kisianni uanga qiuliivikkama kialaarusukkaluaqaanga. Qaa angerlartanaja, ila. Uu, inuusanik isiginnaartitsisut usornaat. Qanoruna inuusaliortartut? Uu, uanga taava qialaaleraluarpunga nukaa. Immaqami angerlaannarutta ila. Inuusaliortartoq qanoq. Nalunanngitsuarannguamik inuusaliortoqarsinnaavoq. Taavalu isiginnaartitsisoqarluni. Taamaalluta immaqa ilitsersuutilaarumaarpassi tamakkuninnga. Ila. Meeqqat tamassi ajunngikkisi. Bye. Meeqqat bye. Takuss.